Udah siap. 1, 2, 3. Ini video. Sik. Dong. Hai. Uploadnya lama banget ya? Anjir udah hai juga. Hai. Kita OTW jalan gitu. Terus ya, kan kemarin pada bilang ke Watu Lawang itu bakalan lihat sunrise. Ternyata nggak bisa. Terus aku kayak ditipu gitu loh. Lagian sekarang udah jam 5:30. Dan terus kita juga ngapain berangkat jam 10 malam coba. Ya mungkin untuk memperpanjang waktu di sini. Yap. Tahu Watu Lawang dari mana, Mbak? Google. Terus kakak aku juga dapat kesana ngecamp lagi katanya kece. Masih sepi. Ah bagus. Tidak perlu berbagi dengan orang lain ya. Tuh. Ya. Halo. Aku belum pernah masuk kamera, Halo dong. Halo. Anjir bau banget. Kau mbok pakai parfum toh, Tik? Aku pakai kok. Kamu Asia banget sih enggak? Sumpah, what's that? Typical Asian Asian shit. typical. Terus lihat deh. Salah balik emang mau ngapain di pantai? Typical Asian. Mau nyari ikan, Bo? No. I'm looking for. Iya, kau masuk vlog iya, Fanny ya. Ya udah, dadah dulu. Oh, nggak usah masukin vlog lah. Dadah. Pakai baju merah. Kenapa? Ntar minumnya nggak berkah loh, ngomong kayak gitu loh. Nggak boleh pakai baju abu-abu juga loh, Viv. Nggak boleh pakai baju abu-abu, nggak boleh pakai sandal pendek, sama nggak boleh pakai sandal itu. Ntar kamu hanyut. Nggak pakai baju. Iya. Bagus. Tos. Hai. Pantai milik kita sendiri. Private. Lagi di mana kita? Sih mana Watu apa ya? Watu Lawang. Oh ya Watu Lagi ada Lawang. di Watu Lawang. Kayak private beach gitu ya. Di sini cowok. Di sini ini banget ya, baru banget gitu nggak sih? Iya. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Oh my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Hai. Kita udah selesai main-mainnya. Mau kemana kita? Sri Getuk. Ya. Segitu. Sampai ketemu di sana ya. Ya. Hai. Halo, kita sudah di Sri Getuk. Halo, sama aku lagi. Halo Pak. Toilet Pak. Toilet Pak itu. Ya kita baru nyampe di wahananya namanya air terjun Sri Getuk. Aku nggak ngerti isinya apa juga. Apakah harus basah-basah? Apakah harus kering-kering? Kayaknya ngevlognya juga udah harus lagi banget. Dah. Money rains from the sky above, but people change 'cause of kindness. A little time and some tenderness. You'll never buy my love. No other thing that's as precious to me. There's no love than a heart that's real and a heart that's true. Something that you got to know, baby. Hai. Kita udah pakai pelampung. Ini udah siap nyebur. Enggak tahu. Sungai ya udah sungai. Air terjun. Udah datang itunya. Ya udah. Udah. Nanti aku share aja foto-fotonya.
Up in a painted cup. I will pour my love from a cloud above. Hai, Hai, lagi di mana? di Malioboro. Tapi gak apa-apa masih panas. Habis ini ada pelangi. Bob. Ayo kita jalan. Sih. Oh ya itu di kanan jalan tapi masih jauh. Tangi wah. Oh, skombol. Ayo kita foto dulu. Ayo kita pulang. Ambil sendiri ya nanti. Tahu yang mau pacaran. Enggak. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. Until I find a way. Kita mau kemana sih? Habis ini kita mau ke Malioboro. Kita katanya mau dikantor sama Saskia Fika. Saskia Fika tuh yang Kata mana? Doni, katanya pulang tahun ke-19. And Saskia Fika. Follow ya boleh lah, aduh nggak begitu aktif. Ini siapa ini? Instagramnya belum. Dan dia Fakit. follow. Michelle, my love, these are words that go together well. My Michelle, my love, sans te manquer, vont très bien ensemble, très bien ensemble. I love you, I love you.